Kaliba special di de haters. De wan de taki sani de wins ogridi taki ala de takrumo fosa de winsi. Kuti de mi kompaya liba. Mi kompai de sma mofo. Nga de sansa de denk tak do du komito an trawang. We luku dis na best wan la ye wasas ma kring. Mek deshi wasen pura ala de takrumo fo siba. Kaines ay sendegadu ala de sandati. Me paya liba takadi di de te kwa gras watra. De dek tak do kroko yu. We lukuti de na de ube paiwa ye liba sawa gras watra kandu yu. Kunap tat met mi konja tide. Tawo wasi sma mofo. Ide langa sma jaso de naf coin belt mada weshi. A kurturu na basif alasani boy. So langa yu hora gru wiri nanga kring. Dum saptaki ilibi e ogo nanga kring. So langa yu hora gru wiri nanga lobby. Nanga bung kado serefo hor bakaji. Tisa special di de mang. De wisman de jarusumang. De buse man mi uno man broko am dat mi saptak de hora gro wiri fu krinda gado srefe hor bakaji ja man odi ja man en nu ga ik bezig zijn met mijn ritueel. Mina next no de moro in Asani. Maar mijn thee is zo lekker. Ik heb het zelf gemaakt, dan net lekkere thee. Met een kopje. Ik zit lekker thuis. Een beetje moe. Mensen horen niet tien pas in sangameren, mensen. Ik werk meestal alleen. En ik neem niet te veel hooi op mijn vork. Als een vork kobaster. Een knoppasanja. Leek vandaag netjes voor de camera komen. Ik zit in mijn balkonnetje. Zo. Mi ai dof chinso. Mi no sabe mijn brillen. Kan daar eine shibo ma yese yere boom en dan verstang euro lekker. Ik heb 2 onderwerpen waarover ik wil praten. Ik wil niet als ik even over de politiek moet praten. Of liever over cultuur. Hè? Want op het moment dat je gaat praten over de politiek. Dan ga je een paar... Ik niks zeg over de politieker. Ik neem mijn ogen en ik kijk. Wie gado jongen. Ja, odi iedereen. Vandaag heb ik wel een drukke dag. Maar wojib chintori. Ik had een filmpje gelanceerd. Dat mi ben na liba. Dan want dus mij actie mi taki. Wat heeft dat te betekenen? Ik had al eentje gepost een keertje. Dan die me post dat die daar waren er ook al vragen. Maar ik denk, leek me informatie gewoon delen met de mensen. Ik zeg het altijd, wie over de waarheid spreekt, moet sterven. En binnen ons Winti-cultuur worden bepaalde mensen boos, omdat ze willen dat wij die geloof hebben of hadden in ons Winti-geloof, dat we eigenlijk dom moesten blijven. Jullie moesten dom blijven. Men wilde geen ontwikkeling hebben binnen ons Winti-geloof. Deze mambo taki democratie binnen ons Winti-geloof. Men wilde ons dom houden dat 7 en 6 hetzelfde zijn. En dat 10 en 11 hetzelfde zijn. Nee. Dus dan wordt taki abra apisifu liba die mi ben go na liba. Maar trouwens de mensen die het mee hebben gemaakt, zo kunnen erover praten. Ik zie bepaalde namen, je mag notaki. Dadelijk die shido do wraak, dat is €100 Jimmy. Want tijdens mag mi wraak, na mi tapu de dief buitenland, bisa de senwa €50 ko Jimmy. Uit boosheid. Mino karning. De kijkers die hun schoenen, die zich aangesproken voelen, zullen €50 voor me sturen. Voor mijn gratis informatie. Ja, oké. A peaceful liba, sabi bengo, na wan bigi betekenis. En buskondres ma desa sabasan dat ook te hoor. Begrijp je? Maar ik zeg het altijd, ik wil geen kopie zijn van niemand. Ik communiceer met het geestelijke. En het geestelijke is de waarheid. Begrijp je? En mi ebribi in a geestelijke en me shitaki a geestelijke na a waarheid. Wel zakelijk en strak,
Maar de waarheid is gewoon de waarheid. Ja? Oké. Mojiwan tori fosi, abrabusi, watra, na tu belangrijk sani. En ik van mij betak abra den pai awalesi, dan want toesma ik kon begrijpen bepaalde sani no. En voor a pisi voor a liba pai, dat want taki, mi betakeng ba in een vorige programma voor mij, taki a pai voor a liba belangrijk. A pai voor a se liba kriki belangrijk. Mi betakeng ba, bon voorusma sa edu bepaalde wintisani. Het is meestal een versje dat doorgaat. Het is een doorstroming. Het is een kopie. Bijna ik kan beschouwen lo winti kampu. Dat de ma apwa eenheid binnen een kopieercentrum. Dus ik kan taki de winti kampu bepaalde maar een kopieercentrum. Dat want taki atrama jere taki ik kan paiwa ingi paie so. Atrama jere ook to alere ook to takwa ingi pai wa watrabarinja pai of de pai dat e pot so de berika tak ala prespigo na senpai godoro. Maar wat men niet begrijpt, de moro belangrijk pai sa imu sabi in alibi na vooral wan gron pai. Wan gron gado, ano agro mama, ikataki agron gado, abi wan pai. Sa yu op pai. Fa a pai dat eshi eruit na a winti wan kan communiceren na nga yu. Taki a gron sa je tanda penen tapu. So imus paien. Het is geen standaard. If bijvoorbeeld igo tana wan presi. Je communiceert. Kan de bepaalde maar ze hebben ze zijn pas vooruit naar een plaats. Kan de bepaalde sani bij vind presi ba. Eigenlijk tap a gron. Da a pai sa yo pai a gron pe you go. Omdat i bai i pai. En wansan sa i bai. Da win soort hebi bij de tapa jari. Dat wat ik je accepteer. Alla de hebi, alla de vloek sa bij gebeurt op a jari. Dan a pai sa yo go pai a gron dape. Ano, het is geen standaard. Nasa a je ook communiceer in het geestelijke land, in een geestelijke wereld. Da outegi tak a pai sa yo go pai a gron dape. Leba pai ne telete. Growinti pai, het hangt er vanaf. Sambeb satap ajari. Ik kan erover praten per migo doan pai di wamang. Wajarte wamabe op een bedrijf. Dan mi ben go pot wan pai di amang. Maar die mi kon go kom sa. Fos mi pot a pai. Da waarschijnlijk wan kiri be kiri tap ajari dape. Dede be fen presi tap ajari dape. Brudu be fadon dape. Futusma. Dako taki bijvoorbeeld als ik geen communicatie had, dan een apisi geestelijke, dan wat denk je dat zou gebeuren? Dan mi bogo potapai in een heersansa vind presi dape. Dat wat ik apai, me pai ma mino ruim afzwenderij op, a morserij sabe vind presi dape. A brudu pesma be kiri tap a presi. Uiteindelijk, daarom temi edu a roko die wansma mine pot haas erachter. Ik kan niet. Omdat ik vind als je iets doet, lasting voor winting. Doe het 1 keer goed of doe het niet. En iedereen weet dat ik zakelijk trouwen en tak me grofu. Ik ben niet met kikabo als het om mijn winting geloof gaat. Dat wat blijkt later, wan kiri bij kiri, tap ajari pe tusma be las libi. Ano de juru be kisima wan feti be feti. Abrada sambe doe apaye, het is een aantal jaren geleden. Mi ben doe apaye dape. Fos mi ben gopot agron pai. Dat ik dingen die ik daar moest doen. En wat ik daar moest doen, is niet hetzelfde wat ik voor bijvoorbeeld Brada Setje moet gaan doen. Wat ik voor Brada Setje moet gaan doen, is niet bestemd voor Ketje. Bijvoorbeeld, is ook niet bestemd. Apai voor wortel bijvoorbeeld, nou een tra-ritueel. Je verstaan? A tra-pai samim gopoji kotaki bijvoorbeeld mevrouw Marni. Da a pai dati, a gron pai dati, na wan trasan web satap a jari dape. Bijvoorbeeld, a pai sami bem go do dape, i bem abif ruim a frottigheid uit, da a winti o communiceer na ngayu, sa im do tap a jari, fos ipot a gron pai, fos ipot a leba pai. Oké? Dan mo go baka na wan trawang. Mi bem do wan pai di wan trasma. En wat bleek? A pai sami bem do di asma dape. Het was ook niet makkelijk. Reden waarom? Asan sabe fen presit op ajari dape. Het
Het is een perceel. Pedes mabe abi wan bepaalde God of the Edin. Na wan jari pede man ben din bepaalde sani. En u sap van bepaalde bevolkingen die lang de geloof sanif ding. Maar a bigis marat ko las libi. En wat blijkt, wans ma bij a jari dape. Eigenlijk a jari dat no be maar seri. Omdat die wan mofo sabe koti fu de bigis ma sabe pai dape. Da as ma san pai a jari dape. Ano be man tang. Talanga e sitak san e wakatap a jari. Te awaka bepaalde san e fin presitap a jari dape. Dan wat denk je dat gaat gebeuren later? Toch? Dan wat denk je dat gaat gebeuren later? Zo'n pai, dat a winti ook communiceer wat je moet doen. Fos ipot a leba pai, fos ipot a gron pai. Omdat a jari sabe de lape, na wan sande mabe du dape, de mabe de bisa e din takru yeye, trawe din den pa winti, trawe ab de bakru e kwekit ab de jari. Dus zo'n pai e verschil. Daarom, tewe taki takwe du kurturu, we longo pot pai, we longo disi, we longo dati, ma a pisi swendere, en dat mek im luku bepaalde objamang, e srekatap de srekas madanga her swendere. Den a trobi if a opa san jojo kondape, be de wa fur bakru ben bar tapa opa. Ano a opa san bar kontapi a nyunyu sting, a opa of a oma sa barkong, a oma be de wa fosten, de ma betak de fosten mocho, de fosten bangarang. Da kan de yu ouro kolek umasma. Dat tide of tamara alama say konda pe yo val lastig. Bijvoorbeeld, want i streka asma, die onschuldig is, tap asem swinderij, asem morserij, sa a grandpa bendu, asem ogli sa opa bendu in pernasi, doordien akromativa opa barko na yutapu, dana sem sansa opa bendu, e chawatra e chafaya. En daarom, teme tegu takituwan konami efwa hasu voor jullie niet te komen. Ik leef niet alleen van cultuur. Mina hosselman, ik versta mine libi of bonu. Mi e libi ook toe omdat hij misap creëert. Je verstaan? Daarom met hij dat hij op het wan pai, het hangt er vanaf. Yabi busi pai sa yogo poti. A pai fu a busi sa yogo pot dape, het hangt er vanaf. Sambe fen presi tap a moment dati. Sambe fen presi tap a momenti dati. Je verstaan? Fos ipot a pai. A pai sa i denk tak yogo pot dape, bijvoorbeeld in a busi, kan de asma na wasma sambe las na busi. Kande na wa lowe ma winti. Ama lat kombaka in wa nyunyu sting. Bijvoorbeeld kande na wa apuku. Dan kutaki yo duwa roko di wasma. En asma lobby busi wa jabis masa elibi fu a natuur. Da yabi pai sa yogo pot dape baka ina busi. Da pai dat het hangt er vanaf. Sambe tek asma dape ine libiteng. A grandpa di reincarneer kon baka ina nyunyu sting. Kande solisi asma sam bijvoorbeeld. Bedelanga akromanti a apuku, kande abe lasna busi. Abe lasna busi. Ma apuku sa reincarneer kon baka na yu tapu, yu na wasma ilo busi. Kande ye libi fu houtkap, ye libi fu go to, isap sa metapi iloba natuur. Uiteindelijk, if ino prati na nga apis dati baka, toch, taki luku tidena de abrako inwa nyosting, da paisa yo pot dape na busi, het hangt er vanaf van yo paya apuku. Want kade na udube kiras madape. Kade na sneki be bete kiri ina busi. Kade bijvoorbeeld apuku be de wasma. Sa kade kutak na wap ching, sa be de inwa nesi. Kutak inwa nesi da wotak abra a geestelijke wereld. Toch? Kade a china be de ina nesi fu siksi. Maar doordien enka aganda bijvoorbeeld, wotake bijvoorbeeld dat mensen het kunnen verstaan. Dat is zoals ma ego na busi bijvoorbeeld. Kan je wat de ishi ego ano komoro. E lasa busi nooit moro je finning. Je verstaan? Da a pai sa yogo pai a busi dape. Dan a wat trasot pai yogo du dape bakana busi. Da a pai datino apwa standaard. Mika mi apwa tori sa misabi. Ina beneland. Wan san be fen presi. Wan smabe ta ina beneland. Asmara be de afzonderlijk voetrawang. Ano lo bomoy ng asma ina dorpu. Uiteindelijk asma ben go abusi go onti. Desma ben baras matak seide ilo busi sumana asma sa de afzonderlijk. Ane bomoy ng asma. Te agona busi e firen schreef gelukkig. Telekwan de agona de walis na busi asma lasi. Alas na busi. Die asma las na busi in het binnenland. Asma lasi
Oké, dus mago do een zoektocht. Trawago na nga swerif mafungu de charen kwa ganda baka de charen kom baka ina dorpu. Uiteindelijk asma, if mi take openlijk desmo begreep, laat nou wat tori met taki, maar we camouflering. Uiteindelijk asma kom baka ina dorpu, abe de wan maningre, wan san e karen go baka in abusi. Asan sa e karen go in abusi, afentak alip wan san fe in abusi au go tekeng. Wel, die ago in abusi dis lazy, nooit moro de finning. Telek a deftide, a verdwijn. Daarom im luku bepaalde sma, e gona busi, nooit moro de finning. Maar solis de no dede, solis de dena libi. Soms zijn ze gewoon een leven. Omdat die een metieshi voor alibisma, maar een geestelijke communicatie lang san fa busi. Teles mij singit ak abusi ano soso ano wa soso busi. Omdat je hebt san de in abusi, sa you no machine nga ai. I verstaan? Da apai sa yogo pot dape na busi, da yogo begi abusi gado. Yogo begi abusi gado ana apuku yo begi. Yogo bega apuku yogo takanga busi gado, busi aben gado. Busi abi security, busi abi en beheerder. Dan a busi dat yogo no, go do bepaalde sani, fos I abrago na bepaalde sani. Omdat a winti brivi is trapsi na een trapu. Je gaat klimmen, na kreye kring. Je krijgt op 1, 2, 3, so je begint aan a winti geloof. A winti geloof aan o grap sneki na mindri, na a koti schijn. De fa bepaaldes me wa longkong, de wan streka today, one day, da unom konami. Betake altijd die arrogantie heb ik wel, omdat mine libisos of kulturu. Suma wa snapping, wa las patiëntie, fu wini, da je hoofd de kan koya. Wan trapai de da pebaka. Apis fu apuku. Solis asma kan gwe, asma no komoro. I verstaan? Oké, daarom te wam chin geboren vooral unu krioro. Vaak genoeg gaan jullie niet onderzoeken wie daar is gekomen. Suma draai kom baka, unaba tendati. Usap otewe sukubonu kampu meestal, to futu bigi, to fesi sweri, to ede hatunu, to bakei hatunu, dan fos we suku bonu kampu. Omdat die astomiteit salema lerunu, taki obian of you no speed naini. Tesa ne dui nogo sukusani. Wel, san ne duyu solisi. Solis I denk san ne duyu. Maar san e duyu. I verstaan. Tesan e duyu solis I no sabi. En daarom ik im lukutaki, dankzij bepaalde de takru ati bigisma sobe abi, mek a winti geloof funu na een trauma. Daarom heeft onze winti geloof zo'n negatieve achtergrond. I begrijp? Dat me gonna apisi fu a watra. Me gonna apisi fu a watra. Alasma, im go potwa ingi pai. Asan sam shija, im go pai na barinya, im ga koppen na mo punt, im go pota pai so, Da yo mitatori dati. Uiteindelijk, yo longo pota pai. Omdat iere tak im go potwa pai. Dat sa je do. Je longo pota pai talanga je shapa je ka shoro baka. Omdat hij bijvoorbeeld voor sigo potwa pai, dat im go onderzoek, kan de asma sa yo go pota pai da pejeng, kan na asma sa be las libi, na watra. Bijvoorbeeld, ik heb gehoord, Fumima, taki adei, die mi geboren, mi afo, dede, if mi no vergis mi oma en pa, dede tap adei dati. Of IT de baka di a opa las libi, da mi geboren. Da wan trawan baka mi mataki, wan brada feng in a tenfu mi geboorte, da wan brada las libi na watra. A las libi na watra. I verstaan? Dat bijvoorbeeld, if dit taki, bijvoorbeeld na opa dat die reïncarneer kon baka in mi, dat sami odu, altijd mo op een vrede die watra. Altijd mo op een vrees die watra. Im luku bepaalde sma, niet eens pootjes bado willen zo doen. Omdat hij wansan ben vindt pres in het verleden, sa eigenlijk uno apten voor onderzoek. Dus uno zeg mo pa Holland, kon streka 3D. Uno zeg mo pa Holland, kon streka today, uji winti pre, tanga no una verstaan. Tanga no aine oppo, gratis informatie toch weer kosmi. Una verstaan, daarom ga ik vooruit,
Omdat mi prati mi koni nangasma voor ukaleri. Winti geloof is niet wat jullie denken. Winti geloof is geen taboe. Winti geloof is geen trauma. Is geen adjersie. Winti geloof is geen sprookje. Zoals bepaalde mensen het elke week gaan storen. Soms in de media om sprookjesverhalen te vertellen. Mensen komen op FB om sprookjesverhalen te vertellen over ons Winti geloof. Het is geen sprookje. Het is een levende waarheid. Na a true. A Winti geloof na true. Je verstaan? En daarom is de mi gona liba. Dan me gona liba en of me kies ma vrede. Maar wie kaarsen wil, moet altijd opstaan en doelgericht zijn. In go in a goal. Want if you want kaars, teren balos kop kom baka kom met you. If de wan boom keeper, je moet een goede keeper zijn. Isabi toch? Dat na atori sa metay gonu. Dus tewe taki we go in bepaalde san voor a Winti geloof. En tanga no im luku, mensen hebben last van hun verleden. Mensen hebben last van hun verleden om het stukje van het bonu. En ik zeg het altijd, het bonu geloof en het Winti geloof zijn niet hetzelfde. A bonu na figo, ik kan kom, tamara woko poto een pai. Imko wasa ingere. Samsi ya boys danga wan kromanti. Ik kan bige bij wan ingi boka. Ik kan bige weer wan klara keti. Wan na obia sen keti. Da je wera keti tapa heer rommel. Je wera keti tapa heer chobo. Je ji a winti pre nanga ala de takuru san sambe de eerder. Nee tapu, sa reïncarneer kong. Je ji a winti pre nanga heer rommel. Dan mek bepaaldes mij ji winti pre. Dena next food wanga de money. Tenek ba ji winti pre dat de vierdes leef lek lord tapa de dati. Tamara de da EABO. Trawa no demora libi. Omdat die zei de kepsa. De pre tap a heer rommel. De pre tap a heer chobo. Trawe tijmen en flow ik wil uit Nederland komen. Gaat ik a winti pre van me kunnen houden. Ik lus jullie geld niet. Omdat mi sap tak we loer mi. Mi no los to bepaalde money funu. Omdat if mi hora winti preji tide of Tamara. Dat we kokos mi lek van wan be wan chiwa olo in mi broek wa jarting. Je verstaan? Maar ik ga je op je plaats zetten. Daarom zeg ik, het is een hele trap die je moet klimmen. Bepaalde smasa moest beginnen aan winti geloof. Je gaat soms op 0 beginnen. Soms kan het 2 jaar duren. Soms kan het 3 jaar duren. Je hebt mensen die mee meekomen. Ze komen al jaren, maar ze gaan vooruit. Mensen komen bij mij. Ik ga vooruit, ze gaan ook vooruit. Maar die daarbij kon de eerste tralisi. Trawan die winti pre. Trawan die sig dape. De jibumbi sani. Aide do dati. Maar pisifu awatra gado. Awatra gado, liba gado, agron gado, nanga sambe presven presi. Na ajari sa ibai. A oso sa ibai. A prese go bounen tapu. You know sap sambe fen presi dape. Dan je go ji a winti pre tapa sem presi dape. Omdat bonuma tegi takin pre. Omdat objama tegi tak ya ingi, ya aisa. Dan je bige steli aan. En meestal, im luku taki. Ajelek wan soort aanstellerij de te mayere tak da winti. Ajelek mij stelde aan te rere tak da wa ingi. Ze zoeken zo aanstellerig over. Taki, mina kromanti maere, agio. Iedereen moet zien dat mina winti, maar hoe denk na uiterlijke na je winti? Een winti heeft niks te maken met je uiterlijke. Een winti heeft niks te maken met hoe je loopt over straat. Of hoe je kleding gaat aandoen. Een winti heeft niks te maken met die culturele dingen die jullie aandoen. Het innerlijke, dat missen velen van jullie. Het innerlijke, een communicatie van mens en geest. Een inwendige, voor een winti kennen jullie niet. Jullie doen winti meestal uit het stukje van uitstraling. Mim sitak adis apwa aisa. Teesha adise kong im shikromanti nengre. Tadate waka im shitaki dis na apukuma. Tedate kong im shitaki dis na inji. Nee, im mag stel you aan. Te you a obia dena fasi. You mag stel you aan. You mag promote a krinse voor a winti. Minotak ino mag do you sani. Ik kom er niet aan. Toch? Minotak ino mag weer you sirat. Maar er zijn heel veel dingen die jullie moeten doen. En daarom zeg ik, voor begin Srekawansma heb je een start. Maar het eindigen, bijvoorbeeld, is ongelimiteerd. En daarom moet je kijken, zolang Wansma ekona you, klagen van trouwen, bar van trouwen, uluku ina spikri.
Uluku ina spikri. Die mi lasting, me winting. Ik pluk de vruchten van. En if ik go bunanga mi want kan go bunanga you too. I verstaan. En daarom het hij goed dat je boom voor sande zou we missie in een winti geloof. Alla mij kon, kondre, maja, pipli, ham, de sarana rommel. De nasana rommel. Imko luka aisa, want no sana aisa bigi futu. Imko luka ingiere, want theo wina te streka ingi yogo win lotto herde. En ego om de san dat die wang, er is nog meer dat schuld. Omdat die wap wan sani, vooral binnen een krioro, een foto krioro, u loopt fetif san so neshi. U loopt die peru srefi. Eeuwig hebben familieleden wint die oorlog met elkaar. Altijd hebben de meeste stadskreolen hebben wint die oorlog tegenover elkaar. En het is de waarheid, wie boos wil worden is jullie zaak. Bovenhoef ding, ajelek uwe wraak tapi bijvoorbeeld. Jong, va wint die dat kan Bartap Alfred. Vakang, dat juist Alfred kweka foto la mi kweka binnenland. Dat vakang taka objela te Bartap bijvoorbeeld Alfred. Nou jij ate bige brong. Dat is na rommel. Wa winti egope awani, wa obia egope awani, Mateo seka obia, imu luku fabe de ina fosi fabe tang. Im luku fabe de, en daarom we sreka asma, nanga aher sikisa sabt, aher sani, sabe kirasma in het verleden. We sreka ingi, tapa her doti, fu asma sabe lasu libina watra. We sreka akromanti, nanga alade doti sa grandpa, nanga grandma bendu. We fetif tek de wintif de bigisma, maar unego onderzoek van de bende. En daarom ik im lukutaki te bepaalde sma sreka onder een bepaalde kampu. Pe abonuma edu ogri. Im lukutak alades masa ei wasi e abase maniri le kamang. Alades ma if abonuma be voor apwa sukutrobi mentaliteit. If abonu vrouw apwa soort mesgunnende mentaliteit. En hij heeft mensen sa ei sreka. Hij leer alades ma asem. Omdat hij nou een versje voor negativiteit. Het is hetzelfde, dus lik van amantang in zo'n opleiding. Als massa sreka man, be wisi. Als massa sreka bonuman, abe tekis ma vrouw. Als massa sreka bonuman, abe tegen dat je wins ik klaar wa ma vrouw. De sarana lolo sani. Dat au sreka yu nanga asem model. En na sem model sa de me kweki unu me kwe godoro. De mabo taki ye dresi so abuba tapu. Ine ontsmet asoro, ine lepele uit. En daarom ik im luku takiwa losma, e play, e jiresma. Im luku ala mij kanga bonu ege a kulturu programma's. Iedereen probeert mij te concurreren. Ik lees geen boeken van oma en opa. Ik heb een geestelijke communicatie. En dat stoort de meeste mensen. Dat flow op kisleri. Anosap next, want e anof para, e anosap next, sa sabif marwina, sa sabif kotika, ho, anosabi notifa liba, oho, a kweki dape, we lawa inu wede. Mina afu sabi, a obia musabi. Mina afu kweka ma wina, ma winti musabi, sambe pasa ma wina. Mina afu ta koroni, mina afu kweka koroni. Me va winti shitak am go doen san na koroni. So am doe dat me doe sa a winti tegen. Omdat ik een opdracht ben voor a winti. Mi na a wuro koma fa obia. Mi na a knecht voor a kromanti. Mi na a knecht voor na puku. A kabra, a aisa, a fodu, a ingi. Na mina euro komang. Ano a winti na mi wuro komang. Teye duk obia sani. Bijvoorbeeld, na a winti e communiceer na yuna lekte yo kotwa lukuji wansma. Inom ap voor gesprek. Op dat moment, na a winti e communiceer na a geestelijke. En daarom tanga no minoma, stel misre voor, tak ma e kot lukuji sma strati. Bonu hosselaars. Minoma stel misre voor, im koere ma mi kampuere. Mero kareis deik, im ko lukas tiere. Como wasi, de me hustle, omdat de me libiso sof bonu. Wins mi de la strati, mi shiwa san na you, obian of mi na ispiti guaini. Mi ano wa bonu hustler. Te was maji ya groen leg fi kotwa lukujeng, da e kota lukujeng. Dat wat takina eng e jia opdracht. Maar ja, pres ook toepe mangego.
Ye ganga wasma go kota luku. Yasma konfu ko steuni. Abonu me kot luku jasma tu. Soms abonu me drai langa. Ano man kota luku ja trawang. E kota luku ja wansano kondape. Nee. Na bonu hustelaars. Na bonu hustelaars. Te au winti wan jiwan boskopu. Dan au winti o luku. Taki bijvoorbeeld Joko Kotwa luku a winto te taki. Yapwan boya oso. Imek muiti nangeng. En san no debung. Wan nonu de ekis ongo luku tape uroko. Im luku taki yapwan pana oso. En futu siki. Wa deisa ukaba. Do mek muiti jeng. Unaf kami. Ma meku meka luku. Proberi fu luku sana atori. Dan nou wint hij communiceert. Maar momentje waka strati. Maar dan ga je in de van de karing. Ik kan lukken ingeren. Ai. Goeie. Man op chimboy. Hij zal zijn baram tapu. Mano sani. We stellen aan. We stellen aan. Jullie lijden aan bonus stress. We stress. Uno wa bribi takwa wa ingi. We stellen aan. Uno wa bribi takwe takromati we stellen aan. Minabu voor de brada. Eens mag het wel gezegd worden. Deze bambonu mij